Di March 28, 1960, dinutukan ni Pope John the 23rd ni ti Arsobispo ti Manila ani Rufino Santos iti ranggo a cardinal. Daytoy ti muna Pilipino ang nadutukan kas cardinal ti simbaan katolika. Nuasiro ni Cardinal Rufino Santos, intayamuan iti report ni Anjel Kim Pengosro. Napatag a milestone iti pakasaritaan ti simbaan katoliko ditoy pagilyan ti panakadutok ni Rufino Santos kas kaunaan a kardinal a Pilipino. Idi 1960, nabigbig tinatan-o ka serbisyo na iti nadutukan a kardinal. Ti kardinal ket maysaan na nga to asaad iti unang ti simbaan amang imaton iti maysaan na lawa a sakop ti simbaan iti maysa a lugar. Sakbay ti panakadutok na, nagserbi ni Santos kas Arsobispo ti Manila. Anang indaulo kadagiti na religyosan nga aktibidad. Pinatibker na ti pamati ti milyon-milyon a Pilipino. Iti sidong ti panangidaulo na, adadaan nagbaling nga aktibo ti simbaan dagiti isyu iti kagimungan ken moral. Iti sidong ti panagturay na, timulong deto'y kadagiti balod ti gubat ijay Universidad ti Santo Tomas, idi may kadwa a gubat sa nga lubungan. Gapo iti daytoy, sinipsiputan dagiti soldado a Hapones ni Santos. Idi 1944, nakamag, naparigatan, kanasentensyaan daytoy iti patay. Ngam nakalibas, babaen iti tulong dagiti soldado a Pilipino ken Amerikano. Apaman anawayawayaan, intuloy nati panagserbi na iti simbaan ket nadutukan a Vicar General. Idi 1947, nagbalin nga auxiliary bishop ti Manila. Kalpasan ti talo a tawen, nagbalin nga umuna a military ordinary ti Pilipinas. Ti military ordinary ket ti ecclesiastical jurisdiction ti simbaan katoliko, anay kan iti annungan ang mga sikaso kadagiti spiritual a kasapulan dagiti soldado. Idi Pebrero 10, 1953, upatabulan kalpasan ti ipapatay ni Arsobispo ti Manila ani Gabriel Reyes, nadutukan ni Rufino kasbaro nga Arsobispo ti Manila. Kasbaro nga Arsobispo, indawluan na ti panakapabaro ti Manila Cathedral, anakaro ang nadadael gapoy iti gubat. Ni Rufino tinangipasdek iti Catholic Charities a Caritas Manila itan. Imbilin na ti panakapabaro ti St. Paul Hospital a Cardinal Santos Medical Center itan, iti syudad ti San Juan. Saan laeng a personal agapuanan ti panakadutok na, no diket nasyonal a pamadayaw. Taimpakita natin rumakdakkel nga akam ti Pilipinas iti sangalubungan a simbaan katoliko, iso nga ado a Pilipino tinangipaltiing nga agserbi a buyogan ti dedikasyon ken pamati. Aging gaita, agtalinaed a napateg a paso ti pakasaritaan ti pagilyan ti kontribusyon ni Santos. Kasmay sa alider anang sagana iti dalan para iti nalawlawa a panakabigbig ti kabaelan, ken debosyon dagiti Pilipino iti tayak ti pamati. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.